ehmatuse eest ja et ma tahaks kõigepealt tänada arstide liitu ja lastearstide seltsi, et immuniseerimisest ikka ja jälle räägitakse. Mõnikord tekib küll tunne, et me oleme nii palju rääkinud, aga see doktor Einbergi toodud näide on veel ka tänapäeval väga reaalne, ehkki bakteriaalne meningiit võib ka palju paremini lõppeda. Minul mälestused on ikka sellest ajast, kui tulevad üliõpilased ütlevad, et me olime seal viiendas boksis, kas te meid mäletate? Küsin, kui vana te olite viiekuune. Ma ütlesin, et natukene raske on viia kokku. Mõned nimed on meelde jäänud, aga läheme siis teema juurde. Ja minu ülesandeks oli rääkida riiklikust immuniseerimiskavast. Ja riiklik immuniseerimiskava on niisugune dokument või see dokument, millest ma räägin, on riikliku immuniseerimiskava alusdokument, mis siis 2005. Aastal sai tehtud ja mida on siis nüüd iga viie aasta tagant täiendatud. Selles dokumentis on kirjas kõik vaktsiinid, mis puudutavad Eestit. Seal ei ole kirjas reisivaktsiine ja on ära toodud nende haiguste epidemioloogia, on neid haigusi kirjeldatud, on neid vaktsiine kirjeldatud ja loomulikult see dokument muutub ajas ja see viimati sai täiendatud 2016. Aastal. Ma sotsiaalministeeriumi poole paar päeva tagasi, see oli kogu aeg sotsiaalministeeriumi kodulehel, aga nüüd tehti sotsiaalministeeriumi koduleht ümber, seda sealt praegu ei leia, aga see kava lubati sinna ülesse panna, nii et keda huvitavad detailid või see kirjandus või kuidas ühele või teisele järeldusele jõuti, siis seda saab sealt lugeda. Ja sellele alusdokumentile siis järgneb immuniseerimiste ekspertkomitee kokkusaamine ja need probleemid arutatakse ka ekspertkomitees läbi, nii et need otsused, kuidas vaktsiinid, missugust vaktsiini riiklikult hakatakse sponsoreerima ja kuidas vaktsineerida, see on pigem kollektiivi otsus kui ühe-kahe inimese otsus. Ja siin sellel slaidil ma olen püüdnud vaktsiinid jagada nagu kahte ossa. Ühed on need vaktsiinid, mis on populatsiooni jaoks olulised, kus võib-olla see haigus, kus me peame vältima just selle haiguse levikut keskkonnas ja ütleme, inimühiskond on liiga individuaalne selleks, et muretseda selle pärast, mis teistega juhtub. Inimestel ei ole väga seda populatsiooni muret, aga ikkagi need on need, kus ütleme, see immuniseerimine kaitseb koos üksikisikuga ka populatsiooni. Ja need peaksid olema riiklikult absoluutselt rahastatud. Ja teine grupp vaktsiinidest on niisugused, mida, noh, jällegi, ega see ei ole mustvalge jagunemine, siin on hallitsoonid vahepeal, aga mis on nagu individuaalsed vaktsiinid? Noh, kas me võtame hepatiit või HPV vaktsiin või ka hemofiilus influenza vaktsiin, kus ei ole niisugusi suuri puhanguid, kus tegelikult on kaitsed pakutakse enne kõike üksikisikule. Ja siin juhul me võiksime rääkida, et riik tuleb teile vastu ja võimaldab teil saada tasuta vaktsiini, mitte et riik käseb teid vaktsineerida. Et see on niisugune kommunikatsioon, mis praegu ka meediast te olete tähele pannud, et arstid käsevad vaktsineerida. Ei, arstid soovitavad vaktsineerida ja riik tuleb vastu, et see on täiesti erinev niisugune suhtumine. Ja mida me sellel viimasel immuniseerimiskava arutelul arutasime HPV vaktsiini, mille kohta on positiivne otsus tehtud, arutasime pneumokokki vaktsiini, mille kohta ongi tehtud selline plus-miinus otsus, ma tulen nende juurde tagasi, arutasime ka meningokokki vaktsiini esial, kui me seda kalendrisse ei soovitanud, just tänu sellele, et meie haigestumine on olnud väga madal palju aastaid. Jällegi ma räägin ühiskonna vaktsineerimisest ja mitte riskigruppide vaktsineerimisest, kus meningokokk on teatud riskigruppidele kindlasti väga näidustatud. Me arutasime hepatiit B vaktsiini, millest räägib Marjauna. Me arutasime ka täiskasvanute difteeria teetanuse vaktsiini, just seda kalendrimuutust,
millest ka Marje räägib, ja heksavalentsest vaktsiinist räägib ka Marje. Ja mina alustan siis inimese papilloomi vaktsiiniga ja immuniseerimiskomitee otsus oli, et lülitada HPV vaktsiin riiklikult finanseeritavate vaktsiinide hulka. Eestis me soovitasime populatsiooniks 12 kuni 14 aastat. Me soovitasime või ütlesime, et eelistatud võiksid olla kooliprogrammidel või koolis teostatavad vaktsineerimised, kuna sellega on võimalik nagu kõige parem kate saada. Ja me soovitasime Cervarixi või Gardasil 9 valida nende selle kahe vaktsiini vahel. Ja me soovitasime ka kahedoosilist vaktsineerimist, mis jällegi toetudes paljudele uuringutele tundub, et on piisavalt efektiivne ja kaks doosi on kindlasti odavam kui 3 doosi. No millele meie soovitus põhines? Kui me vaatame emakakaela vähki haigestumist, siis Eesti on siin tehtud oranžiks, et ta hästi nähtav oleks ja ta on tõesti ühes kõrgemal tasemel. Me paratamatult tahame ennast naabritega võrrelda. Meie Tallinnale kõige lähemad naabrid on Soomes, kus näete, et haigestumus on kordades 4-5 korda madalam võrreldes Eesti või ka teiste Balti riikidega. Ja kui me vaatame Eesti emakakaela vähki haigestumust ja suremust ajas, ja need on Eesti vähiregistri andmed, mis siia slaidile on pandud, siis kindlalt me võime väita, et mingeid muutusi ei ole. No siia on pandud see nõnda nimetatud trendline, mis näitab nagu kerget tõusu, aga kui meil on väiksed arvud, väike rahvus, et tegelikult suurt tõusu me ei näe, aga kindlasti me ei näe mingisugust langust. Ja ütleme, et suremuses on võibolla ka väikene trend vähenemise suunas, aga jällegi selleks peab olema väga, väga hea nägemine ja ettekujutus, et tõesti öelda, et haigestumus tõuseb või et suremus langeb. Nii et olukord on tõsine. Ja kui me siin nüüd vaatame, et see on Madeleine Ojamaa ja Mari Nykaardi artikkel Eesti arstis, nemad on väga toredalt analüüsinud, igal juhul soovitan seda artiklit lugeda neile, kes veel ei ole jõudnud seda lugeda. Ja kui me siin siis vaatame, siis tegelikult on üks grupp, kus haigestumine tõuseb. Ja need on 40-49 aasta vanused isikud. No see on ilmselt ka see grupp, kus seda haigestumist ka bioloogiliselt kõige rohkem on teistes gruppides sisuliselt nendel aastatel, mis nemad uurisid ja siin on, need on viia, need ei ole päris üksikud aastat, 98 kuni 2008, teistes vanuse gruppides mingeid muutusi ei ole. Kui me nüüd vaatame jällegi, naabrist parem on ju oluline, aga naabristest me paremad ei ole, kui me vaatame, mis toimub meie ümbritsevates riikides ja siin on terve rida põhjamaid, Soome, Rootsi, Norra, Taani kirja pandud, siis siin jällegi, ma usun, et iga üks näeb siin slaidi peal, igal pool toimub langus. Mõnel pool on langused ilmselt ka sõltuvalt riigi suurusest, mõnel pool on langused suuremad, teisel pool on väiksemad, aga mitte ühtegi nendest põhjariikidest ei ole, kus oleks see niisugune joonlauaga tõmmatud joon, nagu Eestis on kõigis nendes riikides toimub langus. Ja millest see langus on valdavalt tingitud? See langus, see kõik on enne vaktsineerimist, nii et seda langust ei saa veel vaktsiinidega seletada. See kõik on tingitud väga headest screening-programmidest. Ma ei oska öelda, miks Eesti screening-programmid ei tööta, aga ilmselt see, et meil seda langus tähendab, soomlased oma suure languse saavuta siis screening-programmidega. Täpselt sama käib kõigi teiste riikide kohta, kus screening-programmid töötavad.
ma ei oska öelda, miks nad Eestis ei tööta, kas meie inimesed ei hooli seal käimisest. Ma usun, et piisavalt on kutseid saadetud ja kui te siin vaatate, siin on siis kui palju on kutseid saadetud ja kui palju on neid inimesi sinna screeningule tulnud, siis jällegi niimoodi kiire läbivaatusel on see alla poole. 30-40% inimestest läheb screening programmidesse ja 30-40 ei ole ilmselt ühekski asjaks piisav, et see avaldaks nagu terve populatsiooni korral mõju. Nii et screening programmid pole küll tänane teema, aga screening programmid ei kao mitte kuhugi, kui ka vaktsiin tuleb kalendrisse. Ja siin on näidatud, et kui meil screening programmid tööle saaksime, siis pelgalt mitte midagi muud tegemata. Me võiksime, siin on kõik Eesti, Läti, Leedu, kõigis on täpselt sama probleem, et screening programmid ei tööta, me võiksime haigestumust poole võrra langetada. 2040. aastaks, kui me midagi muud ei tee, kui me saame screening programmid tööle, nii et aga ma usun, et selleks screening programmideks on teised spetsialistid. Kui me läheme jälle vaktsiinide juurde, siis siin ma juhiksin teie tähelepanu ainult nende alumistele numbritele, siis praegu turul olevad HPV vaktsiinid on kõik efektiivsed. No efektiivsus on kuskil 80%, üldine efektiivsus, et on teada, et HPV genotüüp on tunduvalt rohkem kui vaktsiinis on genotüüp, nii et paratamatult, ja seal on ristefektid, aga paratamatult see veel kõigile ei käi. Nüüd kui on vaadatud uuringuid, kus vaadatakse ainult homoloogseid genotüüpe või vaadatakse haigestumust vaktsiinis olevate genotüüpide suhtes, siis seal on efektiivsus peaaegu 100%. No 100% siin maailmas jälle ei ole miski, aga efektiivsus on väga kõrge ja efektiivsus tegelikult püsib väga kõrgelt, nii et vaktsiinid kahtlemata töötavad ja kuna HPV vaktsiiniga õnneks enamus emakakaelu vähke on põhjustatud väga väheste genotüüpide poolt ja õnneks ei ole seda asendusfenomeni, siis selle vaktsiinide efektiivsus on hea. Nüüd palju on kära tekitanud HPV vaktsiinide kõrvaltoimed. Ja vaevalt, et kedagi väga ärritavad need lokaalsed reaktsioonid, süste kohal võivad tekida ikkagi lokaalsed reaktsioonid ja sellest isegi vaktsiini vastased ilmselt enam ei räägi, aga põhiliselt räägitakse niisugustest sündroomidest nagu CRPS, Complex Regional Pain Syndrome ja POTS, mis on Postural Orthostatic Tachycardia Syndrome. Ja nendest sündroomidest räägitakse, vaktsineeritakse teismelisi, siin on kindlasti saalis palju, kes teismelistega ka töötavad, teavad, et need sündroomid võivad teismelistel nii või teisiti esineda. See teema on õhus üleval. EMEA ekspertide grupp 2016 sai kokku ja ütles, et nad seost vaktsiini ja nende sündroomide vahel ei näe, aga see teema ei ole päris ära maha maetud. Nii et selle teemaga tegeldakse edasi, mis tõttu on ka väga oluline, kui Eestis läheb vaktsiin kalendris, on oluline ka neid sündroome registreerida ja me oleme isegi mõelnud mingisugustest sentineli gruppidest või sentinel keskustest, kes siis neid sündroome teavitaksid. Praegu pole isegi niisugused riigid, kus võib-olla nendele sündroomidele on rohkem tähelepanu pööratud, Jaapan on enne kõike, nad ei ole vaktsiini turult ära võtnud ja ma arvan, et me peame ikkagi EMEA ekspertide gruppi usaldama, need on inimesed, kes päevast päeva sellega tegelevad ja nemad ütlesid 2016, et nad selget seost ei näe, aga ka nemad uurivad seda asja edasi. Nüüd kui see vaktsiin läheb kalendrisse, mida me siis 50 aasta pärast peaksime nägema? Me peaksime tservikal intraepiteliaalsete neoplaasiate, eriti 2 või 2 plus 2 ja 3, vähenemist nägema vaktsineeritute hulgas. Seda on väga paljud teised näinud.
need ei pruugi langeda kogu populatsioonis või selles populatsioonis, keda ei vaktsineerita. Emakakaela vähi langust 5 aasta pärast oodata tõenäoliselt ei ole. Kui see hakkab langema, siis tänu screening-programmidele, aga vaktsiin nii kiiresti ei saa töötada. Aga jällegi meil ei ole aega oodata. Kõige esimesed vaktsiini efektiivsuse tulemused peaksid tulema 2020, peaks saama nende esimeste vaktsiinide tõesti 15 kuni või see populatsioon peaks jõudma 35-40 aastani, kus siis vähid hakkavad ilmuma. Et siis peaks tulema esimesed tulemused, aga esimesed uuringud tehti Soomes, kus haigestumine oli niigi madal, nii et selles mõttes ma arvan, et meil ei ole lihtsalt aega oodata, meil oleks see vaktsiin vaja varem programmidele panna. Ja väga ma tahaksin rõhutada seda viimast punkti, et screening-programmid peavad jätkuma. Seda ütlevad absoluutselt kõik ekspertid, et tegelikult vaktsiini nõustamisse peab käima juurde ka see, et see noor inimene hakkaks ka screening-programmides osalema ja see oli ka üks põhjus, miks me otsustasime minna 12-14 aasta vanuste laste peale ja mitte 9-10 aastasele, kui 9 aastasele ütelda, et sa pead hakkama gynekoloogi juures käima 10 või 15 aasta pärast regulaarselt, siis ta ei pruugi sellest veel aru saada. 12-14 aastane tõenäoliselt juba saab. Ja siin on inglaste niisugune modelleeritud asi jällegi täpselt samuti, kui screening-programm töötas hästi, vaktsineerimise tulemust nad ka veel ei näe, aga pigem nad põhjendavad seda väikest tõusu, mis on, et võibolla diagnostika, teadlikus ja kõik läheb paremaks, et me nii pea seda haigestumuse langust, et see on pigem ikkagi tuleviku vaktsiin ja vaktsineerimine tulevik. Ja ma oma teises pooles räägin natukene pneumokokki vaktsiinist, kus te näete, et ekspertkomisjon vähemalt need otsused, mis praegu on kirjas ja nii nagu komisjon kohtub regulaarselt ja otsused võivad muutuda, aga praegu ekspertkomisjon soovitas kaaluda pneumokokki konjugeeritud vaktsiini lülitamist riiklikusse immuniseerimiskavasse, soovitada kas 10 või 13 valentset vaktsiini, aga 7 valentne läheb turult ära nii või nii, soovitada 2+1 programmi, et pneumokokkil on palju programme, 2+1, 3+1, 3+0. 2+1 tähendab seda, et tehakse 2 primaarset vaktsiinidoosi ja 1 booster doos, mis siis siin on kirja toodud. Me soovitasime 3-kuuselt esimene doos, 6-kuuselt teine doos, 12-kuuselt esimene booster doos. Ja vaktsiini efektiivsuse hindamiseks sisse viia ka invasiivse pneumokokkilise infektsiooni, eriti just serotüüpide, aga tema registreerimise register. Ja edasi ma analüüsiks, et millele see otsus põhines. See on natukene keeruline slaid ja ma ei tea, kui hästi te näete, see on nagu nulljoont või kui hästi te näete seda nulljoont ja kõiki neid punkte ma läbi ei käi ja seda kõike ei pea vaatama, aga ma natuke räägin, mis siin slaidil on. See on 7 valentse, see on 13 valentse järgselt vaktsineerimine, siin on erinevad vanusegruppid, alla 5 kuni 18 ja kuni kõik vanusegruppid ja iga uuring või iga punkt näitab erinevat uuringut. Ja kui te vaatate, siis mõnedes enamuses uuringutes pneumokokki vaktsiin vähendas haigestumust invasiivsesse pneumokokkilisse tõppe, aga mõnes uuringus ka ei vähendanud ja mõnes jäi samaks. Et võibolla, mis siit slaidilt on kaks teavet, et pneumokokki enamus neid vaktsiine, rohkem punkte, kui te kõik vaatate, rohkem punkte on selle nulljoone all, mis tähendab, et pneumokokki vaktsiinid on üldiselt efektiivsed invasiivse pneumokokkilise infektsiooni vähendamiseks. Teiseks, mida see slaid näitab ka, et efektiivsus läheb paremaks, mida kauem me vaktsineerime. Et esimesel aastal või esimesel teisel aastal on meil vähem efektiivsust oodata kui 10 aastat pärast vaktsiini rakendamist. Või teisi sõnu, et kohe ei juhtu mitte midagi, et teatud hulk peab
vaktsineeritud saama. Ja kolmas teave siin on, et 13-valentne vaktsiin veelgi parandas seda, mis juba 7-valentne vaktsiin saavutas. Nii et need on see artikkel on alles publitseeritud Lancet Global Healthis, nii et see ei ole nii raskesti loetav artikkel, nagu mõned Lanceti artiklid on, selleks peab olema tõesti statistikas vähemalt doktorikraad, et aru saada nendest, aga see on nagu lihtsamini loetav artikkel, nii et kuigi need võib-olla need hirmutavad ära sellised pildid. Mis on pneumokokkide vaktsiini korral ka kindlasti olemas, on see nõndanimetatud asendusfenomen. Ma ei tea ühtegi uuringut, kes seda ei oleks näidanud. Mis see tähendab, see tuleb põhimõttest loodustühja kohta ei salli. Et vaktsiinid on jällegi väga efektiivsed pneumokokkide vaktsiinis sisalduvate tüvete ära kaotamiseks ja see on uuring, mis põhineb pneumokokki kandlusel. Kandlus ise enesest ei ole üldse muutunud või kandluse sagedus pole muutunud ja pneumokokki kandlus ei ole ainult halb fenomen. Pneumokokki kandlus on ka hea fenomen, kuna selle kandluse järgi tekivad antikehad ja antikehad kaitsevad järgnevate infektsioonide eest. Nii et miski siin maailmas ei ole ju 100%-liselt halb. Nii et kui see kandluse protsent jääb samaks, vaktsiinis olevad serotüübid langevad, siis on üsna selge, et midagi pidi tõusma. Ja tõusevad, kerkivad esile need pneumokokki serotüübid. Pneumokokki serotüüpi on peaaegu 100, vaktsiinides on maksimaalselt 13, nii et seal esile kerkijaid on. Aga jällegi vaktsiinides on need, mis rohkem haigust põhjustavad, nii et niiskune asendusfenomen on kahtlemata olemas. Nüüd kui me vaatame niisugusi suureplaanilisi, Ameerikas on ammu pneumokokki vaktsiin olnud turul kuskil 2000. Aastate või 0. Aastate algusest ja tuli ta turule 7-valentse või 7-serotüüpi sisaldava vaktsiiniga. Nagu näete, siin on invasiivne pneumokokkiline tõbi, invasiivne pneumokokkiline infektsioon või teisi sõnu baktereemia. Et jällegi mitmeid termineid kasutatakse, aga me võime ka eesti keeles kasutada baktereemia. Baktereemias 7-valentse vaktsiiniga langus kindlasti tekis ja siin on kuskil 13-valentne vaktsiin, uus langus tekis. Nii et baktereemia on kindlasti langenud, aga midagi niisugust pneumokokki vaktsiiniga, nagu me hemofiilus vaktsiiniga nägime, et haigus kadus täiesti ära. Mitte ainult meil, vaid igal pool mujal ka üksikud, väga üksikud esile kerkivad juhud on. Siin ilmselt polegi võimalik saavutada, sest mina olen aru saanud, et rohkem serotüüpe panna vaktsiini sisse ilmselt ei ole enam maksumaksja rahakotile vastuvõetav. Et kindlasti on vaja paremat vaktsiini, mis ei sõltu nendest 95 serotüübist või 100 serotüübist ja ma väga loodan, et keegi selle kallal töötab. Mis on siin pildil veel ka huvitav? Ja see ei ole ainult Ameerika, see on meningiidil joon. Võin joon laua siia tõsta, nii et millegi pärast ei ole meningiidile niisugust mõju avaldanud nagu invasiivsele pneumokokkilisele infektsioonile, mis on nagu väga kurb. Aga nüüd nagu see 13 valentse vaktsiiniga on üksikuid uuringuid, kes on näidanud, et on langenud ka meningiiti haigestumine, mida me kõik väga, väga tahaksime. Ja täpselt, kui eelmine slaid rääkis kandusest, siin räägib see slaid infektsioonist. See on see pneumokokkiline infektsioon, roheline on meningiit. Siin on vaktsiinis olevad serotüübid langevad. See sama message, vaktsiin on efektiivne nende serotüüpide suhtes, mis on vaktsiinis sees. Nii et see on igati positiivne, aga asendusfenomen täpselt näha ja päris hea uuringu on teinud ameeriklased, kes ütlevad, et see meningiidi mitte langus ongi tingitud nende teiste serotüüpide esile kerkimisest. Nüüd natuke kodukamarale lähemale Eesti kohta, see on ikka see Ameerika joon on siin olemas, selle ma panin siia ja need kaks on siin Eesti andmed.
See sinine joon näitab invasiivset pneumokokilist infektsiooni, nii nagu ta on registreeritud Terviseametis, kuhu siis saadetakse need vana või neiupõlve nimega kiirteatised. Nüüd on neil teine nimi. Ja see oransjoon näitab Eesti mikrobioloogia laboritest raporteeritud invasiivseid pneumokokki tüvesid. Nüüd need andmed lähevad ECDC-le. Selge vahe sees. Tegelikult peaksid need jooned olema ju kattuvad, et kui me registreerime invasiivset infektsiooni ja saadame invasiivsed tüved, siis need jooned peaksid olema kattuva võib-olla natukene. Mis tähendab seda, et me ei raporteeri neid juhtumeid ja selle tõttu ongi meil võib-olla, see on üks põhjus, miks meil on oluliselt madalam haigestumine kui teistes riikides. Nii et igasuguste raporteerimine ei ole ilmselt välja mõeldud arstide kiusamiseks, aga et see on ikkagi nagu andmete kogumiseks, et me saaksime oma riigikohta adekvaatsed andmed, et me sellelt saaksime siis teha ka adekvaatsed otsused. Nii et siin on kindlasti, kus on midagi, kus on paranemisruumi. No siin veel kord näidata hemofiilusvaktsiin sisuliselt likvideeris haiguse ära pneumokokiga, võib-olla me midagi niisugust ei oota. Pneumokokki vaktsiine ma ei peatu sellel slaidil üldse rohkem, kui ütlen, et on olemas, et need kaks vaktsiini, mis me soovitasime, on 10-valentne vaktsiin Synflorix ja 13-valentne Prevnar või Prevnar, kuidas seda on kutsutud. Me oleme ka, Edatamm on siin teinud ja Terviseameti labor on teinud uuringuid, vaadanud, et missugused serotüübid Eestis ringlevad. Ja need punased kastid näitavad neid serotüüpe, mis on vaktsiini sees. Siin on ainukene serotüüp võib-olla, mida vaktsiinis ei ole, on serotüüp 22, aga jällegi üldine teave sellelt slaidilt on, et kui see vaktsiin tuleb, siis tõesti enamus meie haigusi on vaktsiini serotüüpide poolt põhjustatud, nii kandlust kui haigusi. No mida me siis sellest vaktsiinilt ootaksime? Et vaktsiin on väga efektiivne vaktsiinis olevate serotüüpide poolt põhjustatud haiguse suhtes. Ma loodan, et ma suutsin teid selles ära veenda. Et pneumokokki vaktsiinid on seotud asendusfenomeniga, selles ei ole ka vaja kahelda, see on niimoodi olnud. Kõik on näidanud, välja arutud üksikud uuringud, aga ütleme, kui on vaadatud riigiti, siis kõik on näidanud, et invasiivne pneumokokkiline infektsioon või pneumokokkiline tõbi langeb. Ja langus on, kui te seda CDC-slaidi veel mäletate, kuskil 30-50% on selle invasiivse pneumokokilise infektsiooni langus. Üldpopulatsioonis suuremat langust on näidatud seal, kus vaktsineeritakse või alla 5-aastaste või alla 2-aastaste laste hulgas. Ja langus toimub peamiselt bakteriemia arvel ja meningiidi mõju 13-valentne vaktsiin on ehk liiga vähe olnud turul, et tema on nagu päris mõju niimoodi vaadata, siis võib-olla jah, seal võib-olla sellist mõju, nagu me tegelikult ootasime meningiidile, ei ole see vaktsiin veel tulnud, nii et siin on ka ravim tööstuse esindajad, et ma väga kutsuks paremaid pneumokokki vaktsiine tegema. Ja Eestis me pneumokokki vaktsiini mõjuresistentsusele ei näe, sest resistentsus on meil väga madal. Ütleme, resistentseid tüvesid on meil alla 1%, kui me võtame mitte tundlike tüvesid, siis neid on kuskil 5% ringis, nii et mis ei ole üldse võrreldav 30-40-50% ka Aasias või ka isegi Ameerika Ühendriikides või Lõuna-Euroopast rääkimata. Nendest immuniseerimiskava muutustest me juba rääkisime. Maria kindlasti räägib heksavalentsest vaktsiinist, hepatiit B-st, HPV-st me rääkisime, pneumokokist me rääkisime ja difteeria täiskasvanute vaktsineerimisest Maria ka kindlasti räägib. Ja lõpetada ma tahaksin selle oma ettekande niisuguste asjadega, et vaktsiini,
et riigi raha ei peaks kuluma ainult vaktsiini ostmisele või et kui vaktsiin maksab 1 000 000 eurot ja ma toon täiesti randomiseeritud näite, ma ei tea neid, sest et rahalised otsused ei tee ekspertkomisjon, vaid rahalised otsused teeb sotsiaalministeerium ja võib-olla see ongi väga õige, et see niimoodi meie anname teaduslikud otsused ja raha annab ikkagi, nii nagu peaminister ütles, raha tuleb riigieelarvest. Et nii on siin ka, aga sinna rahasse tuleks ka juurde arvestada see, et meil tulevad inimesed teavitada ja ma arvan, et sotsiaalministeerium tegi väga hea teavituskampaania, kui viidi rotaviiruse vaktsiin. Siis selles osas tuleb tõesti need, kes seda programmi korraldasid ja seal osalesid nendele inimestele tõesti väga kiitust avaldada. Aga me peame ka vaatama, mis meie oma riigis toimub. Ja ammugi on läbi need ajad, et me Eestis ei peaks mitte ühtegi uuringut tegema, et me ainult elame nagu teiste arvelt nagu käopojad, et see aeg peaks olema nagu igavesti möödas, me ei ole kaugeltki mitte vaene riik, et me peaksime kindlasti vaatama sellele, mis juhtub, kui me vaktsiini kalendrisse toome, mis siis juhtub, kas haigestumine väheneb, kas midagi muud veel väheneb ja enne kõike meid ju huvitab, kas midagi läheb halvemaks, millele me peaks tähelepanu pöörama. Ja see on kindlasti niisuguste uuringute tegemine, need ei olegi sellised uuringud, mille eest keegi Nobeli preemia saaks, aga see peaks olema ka riigi huvis või riiklikult rahastatud. Me peame vaatama, kuidas kolonisatsioon muutub, kuidas tekib asendusfenomen. Kui tulevad vaktsiinid kalendris, eriti seal, kus on väga hästi töötavad muud programmid ja HPV, kus on teada, et screening-programm töötab. Jälle igal maal on töötanud. Mul on slaide rohkem kui ühe loengu jaoks seda, kuidas screening-programmid töötavad. Jällegi see teave peab minema elanikkonnale edasi. Et vaktsiin ei lahenda kõik, et probleemi lahendus on kompleksne. Ja me peame tingimata teatama ka vaktsiinide kõrvalnähtudest ja meil on olemas süsteem ravimiametisse, peaks teatama ka olukordadest, kus vaktsiin ei tööta. Kui teil tekib, ja ma toon jälle randomiseeritud näite, kui puukentsefaliidi vaktsineeritud haigel tekib puukentsefaliit, siis seda peaks ravimiametisse teatama. Kui rotaviiruse vaktsiini saanud haigel tekib rotaviirus enteriit, siis seda peaks ravimiametisse teatama. Ma küsisin ravimiametist eile või üleile, sinna niisugusi teabeid ei ole laekunud, aga need on, kuna me teeme rotaviiruse või epidemioloogilist uuringut, siis me teame, et niisugused haiged on olemas. Nii et see on jällegi väga oluline, et me saaksime ütelda teaduspõhiseid andmeid ja mitte loopida oma arvamusi. Ja näitan teile ka Kadri Kõivumägi 2 aastat ja Kadri Kõivumägi juhtis, aga väga paljud Eesti arstid või lastearstid olid tõesti üle maa, olid nii Pärnust kui Kohtla-Järvelt ja Tallinnast ja Tartust ja Lõuna-Eestist ja Saartelt ja igalt poolt olid lastearstid selle uuringusse hõlmatud, kus me vaatasime, et missugune on rotaviiruse vaktsiini mõju rotaviiruse infektsiooni haigestumisele. Rotaviirus on siin nende punaste kastidena, see on esimene hooaeg, see on teine hooaeg. No siin jällegi ei pea olema kõrgharidusega statistik, et aru saada, et rotaviiruse infektsioon on oluliselt langenud, aga ta ei ole päris ära kadunud. Nüüd te näete ka siin, et need rohelised kastid, mis on noroviiruse infektsioon, on siin oluliselt kõrgemad kui siin. Seda, kas noroviirus asendab rotaviirust sellelt slaidilt järeldada ei saa. Me peame rohkem vaatama, ka haigused ju kõiguvad 1 aasta rohkem, 2 aasta vähem, see on nagu väga hästi teada. Ükski teine asi ei tundu nagu
seda asendavat kõhulahtisust, nii et võib-olla seda, et nüüd oleks kõhulahtisust kohutavalt palju vähem ühe haiguse likvideerimisega ei saagi. Ja kui me vaatasime, kellel see haigus langeb, siis me näeme, et haigus langeb just nende hulgas, keda vaktsineeritakse. Me oleme ka enne vaktsineerimist teinud uuringud, need on need sinised tulbad ja rohelised tulbad, mis on siis teine vaktsineerimise aasta, on oluliselt madalamad. Ja ma olen täiesti olnud ajas ja lõpetaksin oma ettekande enne kõike tänades, ma ei pannud laste pilte, panin oma kenade kolleegide pildid, kes selle immuniseerimiskava praktilisel teostusel on. Selle taga on suur ekspertgrupp, aga ekspertgruppile peavad keegi tegema need asjad ettevalmistama ja doktor Eda Tamm ja doktor Mariona on siin väga suure töö ära teinud. Väga paljud seltsid on kommenteerinud, diskuteerinud ja tänan kõigepealt teid ka kuulamast. Aitäh! Aitäh väga selge ülevaate eest, et me kohe läheme ka edasi, aga järsku on doktor Lutsarile küsimusi, et meil oleks mõni minut aega. Teine võimalus on muidugi see. Jah, palun. Tere, aitäh, niisugune hea ettekanne, olen perearst. Mul on selline küsimus, et mida te arvate poislaste vaktsineerimisest HPV vastu, et nad on no, nagu kandjad ja seksuaalvahekordased partnerid, nendel on ka rohkem juhult juhul. Ja see poiste vaktsineerimine on paljudes riikides või paljud riigid on jäänud, ei ole üldse ütelnud, kas tüdrukutele või poistele, millest siis võib välja lugeda, et see on kogu elanikkonnale soovitatud. Siiamaani minu teada ei ole kellelgi olnud võimalik näidata, et see oleks kulutõhus, kui seda on vaadatud, et ma olen täiesti teiega nõus, et poistel esivend ja meestel esinevad kasvajad, suguelundite kasvajad on ka ju HPV viiruste poolt põhjustatud, et praegu, jah, see oli, ta ei ole kindlasti vastunäidustatud, kui keegi nagu individuaalselt tahab vaktsineerida, ma ei näe seal nagu mingit vastunäidustust, aga riiklikusse programmi või mis siis eeldab, ütleme, mingisuguse suure hulga poiste vaktsineerimist, see vaktsiin praegu ei läinud, aga niisugune individuaalne soovitamine kindlasti on siin kohane. Jah, anname ühe küsimuse veel. Marila on lastearst, aitäh väga hea ettekandest. Minu küsimus puudutab seda rotaviiruse põdemist, nii-öelda peale vaktsineerimist. On ju, et me teame, et ju ta tegelikult täiesti haigestumust ära ei hoia, et on lihtsalt need kergemad variandid ja võib-olla on see jäänud nii-öelda meile teavitamata, et me peaksime siis neid hospitaliseeritud infektsioone siis teavitama või et selles mõttes see töö võib-olla, et tuleb siis äkki natuke laiemalt rääkida, et mina küll ausalt öeldes ei teadnud seda, et me peaksime teavitama ravimiametit nendest juhtudest. Ma võin siin Mari rõõmustada, ma arvan, et ma ravimiametist päris palju tean, aga mina ka ei teadnud enne kui me hakkasime päris suur, see tuli välja, et meie käest küsite, et kui palju on teil puukentsefaliidi neid aigeid, kes on saanud vaktsiini. Ja sa küsis Euroopa ravimiamet, seda saabki küsida ainult riikidel, kellel on puukentsefaliit. Ja siis me hakkasime vaatama, et palju meil on, me iga üks meist teab ühte või kahte juhtu, aga kui palju on kirjas, seda numbrit ei saanud ja siis kui lugeda ravimiseadust, siis seal tõesti on öeldud, et infektsiooni esinemine vaktsineeritul on vaktsiini kõrval näht, mida peaks ravimiametile teavitama, aga jah, kui see rõõmustab siin, siis mina ka ei teadnud, et sellepärast ma paningi selle, ma mõtlesin, et ilmselt on teisi ka, kes, aga ma pean kurvastama ennast, et on inimesi, kes seda teadsid tegelikult, nii et päris nii, et keegi ei teadnud, ei ole, aga sul on täiesti õigus, et rotaviirus on, kui sa loed vaktsiin, on raskete juhtud ära hoidmiseks ja mitte infektsiooni täielikult ära hoidmiseks, nii et seal on ka palju serotüüpe ja kõik need küsimused. Jaa, aitäh!